Assalamualaikum, selamat malam Lur. Ini ya Lur, kita lagi melakukan lapping pada valve pad silinder blok motor travel KC300-8 serta bagaimana nanti cara assemblinya. Tetap ikuti dan saksikan sampai selesai Lur. Mas, lagi ngapain Mas? Ini Lur, kenapa alasan kita melakukan off-road motor travel? Karena battery tinernya ini hancur ya Lur. Oke, jadi kita melakukan off-road total pada motor travelnya beserta nanti final build-nya Lur. Tetap saksikan ya Lur.
Nyanyi dulu nyanyi. Jangan nyanyi sambil pegang pipa. Ini kita pakai titik pasta ya, bisa dengan yang halus, bisa dengan yang kasar, terserah pilih yang mana dulu. Ini udah harus dulu.
dia orangnya takkan pernah punah.